On a gagné contre Monaco ici, mais je pense pas que c'était le Monaco qu'ils ont joué dans le finale, le BCL. C'était, je ne vais pas dire on a gagné facilement, mais c'est pas le vrai Monaco. Et quand on a joué là-bas, on a pris un bon claque. Et on sait que ça va être difficile. Et Monaco va être très motivé pour nous battre aussi, pour aller en finale. C'est l'objectif, c'est de gagner le titre. Mais je pense avec l'arrivée de Sam et physiquement à l'intérieur, on est encore plus costaud avec Mam et les autres. Et j'attends un match avec beaucoup d'impact physique.